whawhamanu malolo tātou lii, malo tātou whaola, Iesu Keriso, pele malu le ainga tua, o te whapea tuai le nei fiafi, ma malu o tātou au whafonga, o le a whengai tātou ma le mtaupule, si mtaupule tasi, e le I whafonga I eile atunu o na wawe taosi, a ese lo na taua, o na aile malmalama I ai whinga tāna e taliaina, o le TALA LELEI e FAAVAVAU. O le mtaupula lela alatu le fiafi nei, o le Agasala e Tasi, e le Mafai na Faamagaloina e le Atua. E le se me le Mafai e le Atua, a o tautino e le Atua, a e Agasala e le Agasala lea, o le aise ava nomo o e mao. Samoa, whafonga I le whiau whapitoa lava, o le Agasala e Tasi, e Agasala ai, na le sauni mo le oti o le isi whamoe moe. Au e te misia lela watu mtaupuna I le pole nei, vai aso lela asau, I ana sauni ai lea o le tātou, so tanga o le TALA LELEI FAAVAVAU. Puno mai tau ala o wheel tātou talo ta mai le langi e lau whamani anga I lunga o le whafonga I se o mātou atino. Ia tā pena ma sauni e I mātou mo le aso tele e te fio mai ai. I loura visuafa Iesu vala utuai. Amen. O tau tala le tuspa ia ni se au, o le se au fa elia, o le se au o le sislinga, o le se au o le toitula. Falo na foi falo. E tala ina fonde nei tala lelei o le malo. I le atu laulauma e fai mo o le maunu kuma. No o mai ai lea o le ngata anga. Ilia puia leo telea, e toia fia mai Iesu. Ia oli oli o toa tase, e toia fia mai Iesu. E a fia mai, e a fia mai. E toia fia mai Iesu. Wai tanu o lea wairai, e toia fia mai Iesu. Watu putele o le pato, e toia fia mai Iesu. E a fio mai, e a fio mai, e toia fio mai Iesu. Ole a tātou te tala. Lo mātou te mai o le langi, o mātou pai mai le whai unga o nei sauninga I le nei pō. O le toi pō le langaina o lau whiau, Mafai wina I le aso a tae ao. Mātou ole anganga sae e whio mai, a whio mai e whaamatala loto ina lau a whionga I loto ma whinangalo. E Mafai na te tala le latou whaafafonga ma le mātou whaalongo. Pai mai lau una vai na se fuefu lele ele.
alofa faatumuina I lou tumu atoatoa ia le gata ia manino lau feʻau aia o oi foi le taele o loto ma finagalo faamanuia le faafofoga a sio matou atunuu le gata I Samoa nei au atunuu I fafo loo maimoa mai ia la ea ese alofa le atua paia atu ai lou agaga I lenei pō I lo lava suafa Iesu Keriso ua o le malautu ai nei Amen. O le autu o la tātou mtau pulne fiafi. O le Agasala e Tasi, e le Mafai o na Faamagaloina e le Atua. O manino le tuspaia e iai le Agasala. E Tasi a e Agasala, I pe a whai wa e Agasala I le nei pō. E le Mafai o na toi Faamagaloina oe. Na al whaatali mo le aso e susunu ai le afi. Whafonga, I le feʻau mulimuli ua umai e le atua ua taʻua o le tala lelei e FAAVAVAU. Fe talai Iesu e talaina foi lenei tala lelei o le malo I le atu laulau uma e fai ma molimau pe taliaina pe le taliaina ae molimau ia te oi le aso faamasino na e faalogo I ai ona oo mai ai lea o le gataaga o le a le tāua o le feʻau pe fia afe lotu o iai le lalolagi ae faafofoga I le tāua o le feʻau le mulimuli pe a faalia le lia o Iesu ma le lagi faatasi magelu o lona malosi I le afi mumu na te taui masui I e ua le iloa le atua vaegala e solo atoa le pou ma le ao I le iloa le atua ma ua lē ana I le tala lelei a lo tatou alii o Iesu Keriso. O lona uiga o le feʻau le mulimuli o le tala lelei mulimuli le fai ma molimau po le ale igo lau lotu e te lotu ai a e lē taliaina le fio mai Iesu e pe o le afi mumu e fano ai e le tusi o faaliga e sulfā faupueono ua umai le feʻau na auloa foʻi le tasi agelu a lele I taulotoiga le lagi ua iā te ia le tala lelei e faavau e folofolo atu ia nonofo I lalolagi atunuu uma mai tuaiga ma gagana ese manuu tigana laikiti Samoa pe o le togi o le penitala au mawhaina e whaalogo I ai lenei pō I lau lava gagana ia tunuu ese o lalolagi loo alu ai le feʻau lava le tasi I gagana ese o le toe feʻau mulimuli a le atua I luga o le foga eleele o le a le feʻau faafofoga ua faapea atu ma le otele ia outou matatau le atua ma avatu iā te ia le viiga ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga ma ia outou ifo I lena faia le lagi ma le fanua ma le sami atoa ma puna o vai o le feʻau e sau le taimi ua amataina le faamasinoga a le atua I le lagi tolu mea tāua I le feʻau lea muamua e sau le taimi ua alalaga lotu ua le aoga le tulafono o le atua peitai failauga e sulua sulutolu ia e matau I le atua ma e ana o I ana poloaʻiga auā o mea ia e tatau I tagata uma po le aliga o lau lotu e te lotu ai e tasi a le feʻau o le atua ia e loa matau I le atua matau faafea tausi ana poloaʻiga e au mai le taimi ua alalaga lotu ua le aoga tulafono o le atua ae leai se faamasinoga e faia e aunoa ma se tulafono ai sea ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga aluega e sufia I te faupu tolu suma le tolu tasi na faapalepale le atua I ona po o le valea a ua finagalo le atua ia oo tagata uma I le so I le salamo ai sea ua faatuina e ia le aso e faamasino ina ai le lalolagi ma le tonu
vaenga lon tolu le feau I foi le na faia le langi le sami a toa ma puno vai ele o ifo ele Atua fa fonga el Mateo fitu lu fultas ai mai Yesu ele saul malo langi la to fa mai le ie na le na te faia le fidanga lo te mau le langi o pelu sulu to tele la to fa mai a te le aso le ia ma to nei na perfetane lo ngoa Longon ma tau turi ai te moni longon ma tau fai ai vavenga tele. Te lai so no tau tino atu le a te la to o te le I loa o tau. Ese le Atua na tapua I ai. Ale wone teimi al fam sinonga. Teimi e tai Tasi tangata matali ai luma o le Atua. Ele tali lau lotu mo oe. Ele tali lau feifeau mo oe. Ele tali lau tamapo lo tina. E tu tai to Tasi tatou. I lumo o fam sinonga matali I le aso angelu mombua angelu lona lua fafonga na mulmuli Atua I lea falinga sulfafo po evalu Tasi angelu fa peatu o pau papelonia o le ai tele o fainu inu uma I le waino o to sa o la faitaanga papelonia e sau le upapelu po o le fa ese seina ma fuanga tele lotu au ese tofu ale lotu mala toua o onga falongo I tangata o muri ai tangata fa ingole le Atua lo kerisiano o papelonia o fa ese seina o fuatia le Atua o pau mama sangia o ese male fionga le Atua angelu lon tolu alinga sulfa fa upoiva masfulu ai se Tasi I fol man fe ai malona fa tangata talia el failonga I lona muaulu polo na lima tau e inu lava ia I le waina o le toa sa o le Atua o lina atu le suia le polo on toa sa o le aso e sau toa sa o le Atua e fifiloi ma le alofa tunoa peitai o le taimi leo la sa wai mala e le to e ai se alofa tunoa fai mai e le suia le ipo lona toa sa ai sea pafonga e le suia le ipu o lona toa sa ai sea le suia ai wa talia e tangata le failonga le moaulu po lima tau failonga le manfeai le salau nei nei po tai Tasi o le sa sisila na le lua failonga skelu lua sfulu fa po lua sfulu yo tau si o sapati e fai ma failonga le vawa o mautou tau te loai o Iova lo tau tua failonga o sapati o le Atua e loai e le Atua on tangata te vafonga e loa e le Atua on tangata e ala I le failonga e le ala I le ngose lotu e ala I le failonga o le aso fitu o le sapati o Iova le Atua pe faingola lotu o le lotu aso fitu ai tausi la so mua e te le la veai o le lisi lea a o le taimi e sau ai sauanga e le la veai fua oe langa I le toi saua ina le fine o te fea pe te ustai le pope malana fatununga tausi le sa pe te usai lotu aso fitu malana fatununga tausi le sa o le melava Tasi wa tausi le failonga al manfeai tausi pe te tausi al fa mau failonga le Atua o lona sapati o fava yaso la ngaina le feau fai fava yaso to falonga le feau al polene tato te pai ai I le Agasala e sili na matautia e le Mafai na Faamagaloina Lua timo te salonia mo fa po fitu pe a falia le lio Yesu mai lang fa tsbangelo no malo si le afi mo taui masui e wale lo le Atua matangata e le usitai I le tala lelei muli len fe tala ia Yesu e fai mamori mau inu uma o na o mai lo lea o le ngataanga le Agasala I le Faamagaloina la tatu vai mo I le me ta o le Agasala o le ale mea e taua le tuspaia o le Agasala e fa mea e taua
i le tuspaia o le agasala. Ona tatou vaai lea i le agasala lea e le fain faamagaloina. Muamua Ioane tolu faupefā o le agasala o le soli tulafono o lava lea. Se fulu tulafono a le atua, so se tulafono e te solia, e tusia i tusia le langi o le agasala le mea lenā. Ia ko poefā faupesufitu. O le wailoa e fai le mea lelei ai le faia o le agasala lea ia teia. Ua e sau e whalongo, ua i loa le finangalo o le atua, a e le faia, tusia i tusia le langi o le agasala le ingo le mea lenā. O mua le Ioane 5 faupesufitu. O ami o le tonu uma, a fai e te manatu e le o fai tauina pe la vei tulafono i sefulu. A e so se amio e le sao o agasala mea nā. Fa, Ioane sfuono faupeiva, le agasala le sili na matautia, o le agasala awa ua le faatua ia tea. Te whafonga. O le agasala mulimuli lea, o le a faatumu ai se oli, io o iona faititoa. Silasila foi au tau. Fesili so se faifeau tau si asa, na alu le haonga, po le alsa pati o le atua, e tau ati ate oe, o le aso tona i le aso fitu al vai aso. Ai le mawhai no stai ai sea, e le faatu atua. Matalo mal Tasi ali faifeau, Faamagaloina lelei. Matano e lona ofisa, o mai lea te uso, o e vai il falsa, o e vai il fale o faifeau. Faapefea no ula foa i nei mea. E vai tangata i me il tino, e vai tangata i me vai e mata, ai le mawhai, ona usitai le tua, ona e le faatuatua. Ia inisi tau teo mai, ba ai whalongo i mea uma, so tau sia sa pati il fale, a ualu ai lotu le sa, ai sea, le faatuatua i a Yesu. Whawhela wa tuli a malo a inga, a tuli tuli, la soifua le tua, e pule i mea uma. No iau ini sila, o siasil Tasi tamama tua, whalongo ni siona wa uma whawa yaso. O whaiati ai, le tamalea, e ngoi a misa la sau filfilinga. A whamelta la misa ia tau, ele ngalo ia tau. Pasta, wau loa le upumoni, wau loa le finangalo le tua, vai oe, o ule overstay New Zealand. Au tausia nel sa pati, ai ti potia u Samoa, tau valea i male lotu ia tau. O au te sau i whalatai, au luatu i whalatai e sa se lotu nu whai. La leo ngana baptiso ai. Wha tu pisa, ua e popole me te lea iai. Mea nā le atua. A whai e finangalo le atua e te no whamau New Zealand, e no whamau New Zealand. A whai e te alu i Samoa, i aile ao le atua, tanga ina tala le lotu i tono whalatai. Tusa polea, pule le atua. Ta eo sa pati e so ai, e loatu le pili e tu mai misa i lunga. Sa ua papatiso. Tasi il tau sanga. Wa le ngata no whamau. A wa batu umal to rua mal whanau e no whamau i New Zealand. Mau al whane, whatau le vehe ne whioa i ai. Le so e lua to lua whanau a misa o le si lea lala mai nei. La ua whaiwhi au le karesia. A si sila o tō mi tau tia. No wala wina testinga, whaiwhi au mate ai whātasi Faamavau le au i Amerika. Tanga tu ai lau mea ai e whamelenga pa ia tuu lau mea ai. E o sil tāwale alu i Henderson. O leo te maangele ni se o tō silfia ni si. Whai atu lois whaiwhi au na wala ulia. Tāteo. Maholua. Mateo atu. Na no atu wa tumul fale o tele ilo o mai se misa. Na no atu e pai atu. Whai le popo inga, whai le tal sanga. E amene al tal sanga.
au uma fo i ma le ola misa. E o ai lona oti, na turi le tua o te alu, sa uni misa, o le taimi e malolo ai sea, o le tangata i lo to tele mo le atua, e le ilo fefe i se mea. Whafonga tātou, e le vala wina e le atua in tangata pala ai ma loto vai vai. Fai tau tu se whalinga e lufu tasi, o e loto vai vai, e susunu le afi. Ma fuanga foi na vatua le feau ma le fefe, pe ola pe oti ai, e ave al feau, ai sea, o tangata e kola le tua, i le toi tu la, o tangata e ave le feau fa elia, lo falango iai le ola o tangata, fame e tau el tispaia le Agasala, soli tu la fono, i loa me le faia, a mio le tonu uma, o le Agasala, o le fa tua i le tua. Sisila, o le ala le fofo le Agasala. Ai a fai tātou te whaali a tātou Agasala. Whamaoni o ia ma le abia tonu e whamangalo i a tātou Agasala. Ma whamamama i a tātou i a mia le tonu umalava. Mo mole ioane mo mofe upueiva. Le ngata i lea, tusi o whata oto. O leu fiufi lona sultu la fono e le manuia o ia. A leu whaali ma la fo ina, e alo whangia o ia. O le salamo e lua o na vaenga, whaali i le atua lau Agasala, le atua o au o te ngaoi, le atua o au o te tala pepelo, le atua o au te solia lo sapati. E le ngata la e tau i le atua i nei Faamagaloina, ai la foa i le Agasala. Salamo, whaali i le atua lau Agasala, ma la foa i. O lona lua, o le whātua, o le whātua mai a te au, ua ia te ia le ola e FAAVAVAU. Willie o le ala le mea e taua o le Agasala, e le Mafai o na Faamagaloina. Le ale nā mea. Ma te ia sululua pa tolu Tasi whafonga ia Yesu. O le mea leo whaisua ia te o tau o Agasala uma maupuleanga, Faamagaloina ia i tangata. Alu puleanga i le anganga, e le Faamagaloina lea i tangata. Le Agasala lea e le mwhain Faamagaloina, o le upuleanga i le anganga pa ia. Te whafonga whai pui tolulua. Ai se whai upu i le ateli o tangata, e Faamagaloina lea. Ao le whai upu i le anganga pa ia, e le Faamagaloina lea i tangata. Na iai le alfisili, ai sea, e whamangalo pe a whai upu le ateli, a whai upu le ngan pa ia e le ai. Sisi le tātou, e tolu mea tā ua la tātou mai mo e pōne ina e malmalama lea, i le Agasala lea e le Faamagaloina. Me mua, o le ale me mafua i le upu leanga o le tangata, i le nganga pa ia. To te le tangata e palau vale, ma whaanga le suafo o Yesu. Peitai ele o le Agasala na le tau tala iai. Tauana e malmalama i le me mafua i le upuleanga. Lona lua, o ai le nganga pa ia, o le a foi lana ngā luenga. Le a le nganga pa ia, a le a foi lana ngā luenga. O lona tolu, whapewhea o na e upuleanga i le nganga pa ia. Ai malmalama i mei e tolu, nei malmalama lea i le mafuanga e alai ona le Faamagaloina le Agasala. O le fisili mua o le ale me mafua ai le upuleanga po o le whai upu i le anganga pa ia. Le ale me mafua ai. Whafonga i le matei o lava le esfulua le tau tala ai i tispa ia i le Agasala lea. Matei esfulua alona whai upu e tolu sifulu. O se le au ia teau e au esele ia teau. O se le whaputu whatasi bau, e whaata ape lea. E lua i tū, e leise i tū e tau te tia i se pā. A e le au ia Yesu, e te au ese ia Yesu, e te au ia Satani. E leise tangata te tia i se pā. I le tausia le sā, o na le upu le lotu,
pe te tausia le aso fitu o le vai aso, ona o le upu a le atua. O le filfilinga e mafu ai le Agasala lea. O le filfilinga, pe te usitai i le tusipaia, le upu a le atua, pe te usitai i polo inga tangata. O le asa o le polo inga tangata, le aso mua le vai aso. O le aso fitu o le vai aso po le sapati, o le tulafono e wha le atua, na tusiai a ao o le atua la vaia. O na sisile le matei e sfulua fa pa tolu Tasi. O pa soai o le mea lea, wherefore, o le mafuanga lea, o te whai atua ia te o tau Agasala ma upuleanga, e Faamagaloina ia i tangata, a o le upuleanga i le anganga, e le Faamagaloina ia i tangata. Tolulua, ai se whai upu la te lio tangata e Faamagaloina lea, a o le whai upu le anganga pa ia, e le Faamagaloina lea. E le o i nei lea te lio tangata o Iesu lai le langi. A o le poli nei, o le iai le anganga pa ia. E lua ki o le tala lelei, o leo te launga le tus pa ia, a le anganga pa ia o lo musu i lo loto. Po te tonu o le malu po e matamata i screen i fafo, po le internet, live streams o se meo lalolangi. La iai le anganga pa ia, e ngā lulu e whātasi, ma le fionga le atua mena e tau el tus pa ia o le pelu o le anganga. A e whai upu le atali lai le langi. A e whai upu le anganga pa ia, pe te upu le anga le anganga pa ia le ngā ioi lo loto il pol nei. E te o le Agasala e le Mafai ana to e Faamagaloina. Sisila e le whianga inga tuai e soto e tolu lua ono. O vai lua Israelu, o i whai tupua le isi vaenga. Tu lai leo mose whai tol to angala wapi mwhai atu. O ai se au mai ova, i nā sauia ia tea, whaapoto mai le ia te i al whanau ngā levi uma. O le filfilinga, taimio e Elia, Israelu tau te whale tonu i mana tua lua se ia whea. A whai o pa ala le tau tāpua e le sao le tua moni, muli iai. A whai o le tua le tāpua i nisi o tutoe. O le asufiti o le tua moni, ifo iai. Fe meltis pa ia, wa file mulu ua le se tali. Mafu anga leo le Agasala lea, e le Faamagaloina. Wa vai tu e lua, o e ola mai oti, o i lātou e whaoleina i tala lelei a Iesu Keriso, po i lātou le awhano o nana lātou te ena. Whaafonga il mareko e suluono le whātua tua ma baptisoina e whaoleina ia, o le whātua tua e whaasalaina ia. Ai sia e Faamagaloina ai, whai upu i le atali, ai le Faamagaloina le whai upu i le anganga pa ia, ai sia. Ma te Iesu lua whai upu tolu lua, ai se whai upu i le atali o le tangata o Iesu e Faamagaloina lea. Au le whai upu i le anganga pa ia, e le Faamagaloina le tangata. Ai sia lai ona le Faamagaloina, pe whai upu i le anganga pa ia. O ia la tātou malmalama i ai, i le mea e tau o le upuleanga ma le mea mafuai. Le ale mea mafuai, le upuleanga, o ai le ngana pa ia, o le ala na ngā ruenga, whapewhea o na e upuleanga, i le ngana pa ia o le atua. Mo mole Ioane 5:5 hafonga. Awae to tolo e mole maule langi, tamale lo kou ma le ngana pa ia, o i la taune e to tolu, to Tasi la vaia. Fau pe valu, Ioane la vale mo mole Ioane 5. Fau pe valu. E tolu foi mo le maule la langi. O le nganga, o le vai, ma le toto. O le tolu foi e au ngaia i le me Tasi. Si tato fam talanga tspa ia. Tolu mo le maule langi. Oi, tama le lo kou po Iesu o le ngana pa ia. Tolu mo le mau. Ai tolu foi mo le mau le langi. A nganga pa ia, o le mo le mau le vai o le baptisonga, ma le mo le mau le toto na masaa i ka le vario, ina ia e ola i le ola e FAAVAVAU. A o le so o tanga o le langi, ma le lalo langi, e ala i le nganga pa ia.
Iesu lai le langi. Mafai na e fai upu i lalo nei. Ia Iesu, au Iesu lai le langi. Ai ao na e fai upu ma e te ena le anganga pa ia o le tua le musu i lau loto. Ai alu ese ma oe, o na e mautu sia lea o le sootanga oe ma le langi. Roma e valu fa pesurono, o lo mauri mau mai lea lava anganga, i o tātou anganga le ala titi, o whanau tātou a le tua. Sootanga e ale le ngang pa ia, e musu mai lau loto, ma e fai tau li tus pa ia, te whaalongo, ma e whaalongoina le musunga le anganga, lo tamae, lo tinae, lo atali ie, lo afine, le ala lea e te ui ai. Le ala utali le anganga pa ia. Tō tene tātou, e la vei le Agasala le fai e sātani, le Agasala le Faamagaloina, o te sii aelo no whali ma te tusa ma le atua. Na e te ena lea o le angang pa ia, malana musunga, malou le iloa, wa e la atu i la sanga, e alu e se le angang pa ia, e FAAVAVAU e le toi fo i mai ate oe. Roma e valu fa upu e sulfa, a wao i la tau uma wa taita ina i le anganga o le atua, o atali i la tau o le atua. Le se senga la, whanau o le atua, e taita ina e le anganga o le atua. E skelu e luas fulu, wapu e luas fulu, iau tausi au sāpati, e whai Mafai longa ia tau mautou, e tau mai e le anganga pa ia le upu o le atua, o na e usitai le iai, ma e muni iai. Matana e te ena, te e ia teimi e te elu e seima oe, e te le tuelangona ina. Sila voi tātou, o le anganga pa ia o le persona lon tolu le ai ngā tua, ke nese mo muawhau pue lua, na iai le anganga pa ia i le fōfuanga, whai mai sa ngā ioi le anganga o le atua il whangatai. Ma te ia tolu whau pue suluono, na iai fo i le anganga pa ia i le baptisonga o Iesu. Baptiso Iesu il vai, fe talai tamaulo ua tali i pele lea, ai whaopio pele anganga pa ia e pei o se lupe. O le anganga pa ia o le atua, e le se tangata a o le anganga. Ai ai o na winga e pei o se tangata, luka momua whaupua tolu sulima, e tau o le mana o le sili ese, omnipotent. Mana o le sili ese, e le aise mana o le lalolangi nei, e whaatusaina i ai le mana o le anganga pa ia. O lona lua, salamo e se lau turuiva whaupua fiti, e iai i mea malava, omnipresent. O le inei le pōle nei, i tua se lalolangi o inu suatia, lai mata tangata il sauninga nei, lai ai le anganga pa ia. Le mea tasi, o lona tolu, e sila fia mea malava, omniscient. Te fiu e tauna nala o Agasala, e te fiu e pui lo mawhau te ua iloa mai le sila o mea leanga lai fai. Ai sila fia le anganga pa ia, mea malava, e le se mea lilo. E peru iwa whau pa sumal wha, e FAAVAVAU, eternal, e tu mau e FAAVAVAU. Le anganga pa ia leo le atua, o lona mana, ma ona winga, e sili ese, e pei o se tangata, a o lona paua e le Mafai o na whaatusaina. Whengainga tuai, tātou te mahi moia i whengainga tuai whafonga. E le whaia mo le mautisi a mosa, e le whaia se mea e le li o Iova, a e whaalia lona whinangalo i ana au auna le au profeta. O lona winga, amana o le tua i se mea whai, e mo mua whaali le profeta. Amana o le tua i a Tabita i se mea whai, whaali ana tano le profeta i a Tabita. Ai arwhena inga fōu, whafonga. O le atua o le whetalai ana mua, i o tātou tamale au profeta, na wawai mai i tonga fiti ese. Aia, ua whetalai mai nei, o ia i tātou i nei o naso, e ngā tai e lona alo. O le ua tōwhia e whaia me o malava mon tofi,
ma ia whaia o ia mea uma. Whiangainga tuai, whetalai le atua le perofeta il tangata. Ai ale so, e whetalai le atua i le alo, lai le langi. O le alo e whetalai le anganga pa ia le watu i tonu i ate oe. Nei whalongo le musunga le anganga pa ia, a le anganga nao le atua, o lo sauni e taitai i ate oe, yaso uma o le olanga. Whafunga, i tusi o Ioane, o le mol mau e Ioane. Ai peitai au o le upumoni lava o whai ati ate utou, e au ngai ate utou pe au ese o Yesu. Awa a whai o te le alu ese le maliu mailif so sani ate utou. Ai a whai o te alu, o te awina mai o ia i ate utou. Sisile tātou le se senga al whengi tuai mal whengi fo. Whiangainga tuai, whetalai le atua il perofeta il tangata. A al whiangainga fo, whetalai le atua i le alo. Yesu keriso lai le langi. A o le alo le nā, e whaalia i le anganga pa ia, le watu o le atua i to tonu al tangata. Tasi mal tis pa ia, e tai ai lona o langa. Sisile tātou le mentupu le whengi fo. Si ngā luena, whai mai le nganga i atiau mātou te o mai lātou, au alawa le masal salavale. Na mātou wofo i male auso nei e to ono, na mātou ulu i whale o tangata. E o ai le ngā luena le tala inga e whaatonu e le nganga pa ia, le mele au iai, au le o le mele mai mawali tau taimi. Whafonga, ua mawai atu, whaupe e ono, ua mawai o na lātou iane le i whirukia, wale nu o kalatia, awa vau ia le nganga pa ia, awa la tau tala i upu i Asia. Sila fia le nganga pa ia le redi e tangata. A sauni au tala i mol misional nei, o whai ati lau whai ngā luenga, ta talo e whaasino o e le nganga pa ia, i le tangata le ngā lala i fi whaalongo le upu. Awa mai mau hal teimi, e alufua i tangata i le o kea la tau i le atua. A tangata lo sa ili e fiola. Whaalongolongo i taita inga le nganga pa ia, e taitai o tau i ai. Tusi lava leo ngā luena, nā mata o na o tau talatu. O nā fioifo leo le nganga pa ia i la tau. Whapeo nā fioifo ia i tātou i le amatanga. Nā luifo foi le nganga pa ia. I tangata na tālai ai so o Yesu. Ma vati el tala lei, mau ele atou, o le anganga pa ia. Tangata ku Peru, ma ku rene fo inisio ila atou o la atu i Antioka. Tau tala i tangata elinise, ma fola atu le tala le lei, i le ali o Yesu. O pasi ma il tala lei. Tala i atu i tangata. Whafonga il mentupu i tangata ian tala i ai. Aluenga sultasi, lufultasi, saya te ila atou le ao le li. O te li tonu fo le vao tangata e to tele, ma li deu mai le li. Po nei o lo watu le whiau, alo ngai oile nganga pa ia i lo loto. Lona whai unga i la tau e talia le teita inga le nganga pa ia, papati soina i la tau. Ma li deu le li, usi tai le upo le tua, a vea ma tangata o le ainga o le tua. Pa mailtis pa ia, o le sapati, o le whai longa le vao le tua ma ona tangata. Silsila, whengainga tuai, te talai le atua le perofeta il tangata. A o le so, o whetalai le atua i le alo, o le alo le ao na ta tala lau whaafonga, ao na ta tala lau whaalongo, e te langona ina le leo le anganga pa ia, e tau tala i lo mafau, whaasino mai ate oele me te whaia, ma e savali ai. Talai sao a Yesu i lona nganga. Ma fisosoani e taitai a te oe. Se sila foi datou, toi foi le ate le amtanga. Le lala matana e malmalama mai. O le langi tolu mo le mau tamalo kou ma le nganga pa ia o Yesu. Lo kou. La lo langi o le nganga pa ia, ma le vai. Le ane mo le mau o le vai. O le vai o le baptisonga. E te ulu fale ai. I le kale sia le tua, ma le upumoni. Iakopo mo mosvalu o lona finangalo, na e whanau ai le upumoni. Pole nei e whaiel baptisonga.
A fai wa e talia le upumoni. E tau atu le nganga pa ia atu elu wa tali elu wa fine. O le baile o le baptisonga. E te uru fale ai a bea o le tangata o le whianga info. Ai le ngata i lei ele mo le mau le toto. O le ale toto. Le toto Yesu na masaa. Malingi mo oe. Lea wa tau ami o tonu ai oe. Lea wa fuai ona e talia le vai o le baptisonga. Wa e talia ina le toto Yesu Keriso. Ma le taulanga na ia o sia. O si whianga ngai Yesu ma le atua. Ina ia e ola i le ola e FAAVAVAU. Lea nganga pa ia. E iai le fisota inga lea. O le vai ma le toto Yesu na masaa mo oe. Mo le mau ia tolu. Lo iai le nganga pa ia il Paul nei. Wa iai le vai. Ma le toto Yesu na masaa i Calvario. E apalai e le nganga pa ia. I le taimi e papatiso i nai oe. Suafol tama. Le alo ma le nganga pa ia. Alwe ngai lua fa petol sulvalu fa fonga. Ona fai atu leo Peteru ia te ilato ina salamoia. Ma ia te Tasi baptisina o to uma il suafo Yesu Keriso. Mo le Faamagaloina o Agasala. Ona maua le o tou o le me fuaifua o le anganga pa ia. Silisile fo. Whawhena e maua le anganga pa ia. Poi mai le fionga le atua salamo ma ia te Tasi baptisoina il suafo Yesu Keriso. Ona maua le o tou le Faamagaloina o au Agasala o soloia pe ia o tangata fta whanau whale anganga. Ona maua lo le o tou o le mea fuaifua le atua e sa mai le anganga pa ia ia te oe e tai ai lo soifua ma e feso tai ai ma le atua e peris fulu o pesuiva le nei le usoe o tātou sa o loto e uluatu le me sili ona pa ia ona o le toto mo le mauna al toto le me sa mai ai le anganga pa ia mo le mau le vai o e ulufale a vea o le tangata o le whianga fo sila foi le whianga no sia e le atua malonalo na whaamaulalo le atua whaamaulalo Yesu Keriso a vea o le atua tangata toe whaamaulalo whaalua e a vea o le tangata Agasala wa whae i ai a tātou Agasala wa vea o ia ma Agasala lua Korinito 5:10 o ia e le aisa na Agasala wa failea o ia ma Agasala ina ia e fai masuio i tātou ina ia vei tātou maami o tonu ale atua o le almen tupu na ta tala ai le ala fou o le saltonga ma fai neina e watu i au tuli vai ue alu sao a i le atua aisea ona o le mana o le anganga pa ia o atu le langi sautu o tolu le me sili na pa ia ue pa ia tu iai e ala i whatu atua whape i le anganga pa ia whape i o ia whafonga i molu maua le tusu pa ia e iai ona winga e pe o winga o stangata na te sila fia mea uma e na te iloa alofa na te iloa ti ngā ma mawhatia pe a te leo upu e whai iai e te mui le upu moni e whaalongo iai a e oi le anganga pa ia langa o lana upu o lana pelu le pelu o le anganga e fautua ma le oi roma e valu le suono ai si a e oi ai e oi le anganga pa ia e musu atu a e whaamau lunga lo loto na oi le anganga pa ia fa mai tu si Roma le oi e le Mafai na tala talaina e moli mau le pumoni lo loto il Paul nei e mafuta e fialo e mafuta fa Tasi ma oe ia so umo lo langa e fa tonu e te me fa tonu mai oe le me fai ona e fai lea po le alo vai aisea le anganga pa ia le wai titoni ate oe e tai e te me te le lopo fele au wala e teu iai a le anganga pa ia e tai ate oe Ioane sulfasu 5 whaangaina i sulsu i nauna ia e whaasino i le anganga pa ia whaalua se fulu whaa e whaasino i le persona
Ele faintar fatu stangata, langa le stangata, ole anganga. A ole persona numero tolu ole ainga Atua, tama le alo, ma le anganga pa ia. E ia ila na ngā ruenga, le ala na ngā ruenga e whai loa mai le Agasala. Ta umai a te oe lai te ngaoi, ta umai a te oe lai te soli sa pati o le Atua. Whamalingi mai le alofa o le Atua ro mai 5.5. E tai tātou ia whanau fowina. Suia leo langa, amataina leo langa fou. E tai tātou i pumoni uma. O te iloa se misiona sile nei na Mafai, misiona talo na ufai misiona. A ti ngale mafatou te o mai a, te teva e lo wita i a tau, ai te toe saua, ai sea, lai tai oe le angana pa ia. Alu e te whaalongo, o le upu o le ola. Me fo inai le mawhai au na alo, e lua tu sao le upu whaitalia oe ma le angana pa ia. Na te tai tātou ia whai al whina ngalo o le tua. Na te o mai le malosi e ola mau au na tuai. E ai ana me alofa, e ai lona fua le alofa le whamtala, kala tia 5.5. O le angana pa ia o le angana, ai peo se tangata. Na mafuanga na, e le te me ti ngā le whati ngā le angana pa ia, se o nā alu e se maoe. Na ele te langona lo lea. No whaila misiona i New Zealand, sili testangata. Pastor Willie, na e launga i le Agasala i le Faamagaloina. O le fitu nei o misiona. A le au te le baptiso. A le au te ola. Fatu uso. O te le ilopo le ala umele fai i. A ua levana e whaalongo, ai whaamalolo ua. O la ulu inga le ia te oe, o le va venga pe am faina e te baptiso. Ai a fai e te baptiso. Tasi vai aso e te fo i tu e lalani. Al watu ala pili tu Faamagalosi mai, mana o tau ia tau ele i Agasala ia le Agasala ele Faamagaloina. Ai ol te me fai mo li mau le fiafi. Ai mo li mau le ubi o le nei sauninga. Na o ia mo li mau bui le ubi o le sauninga. E lua vai aso ele i tue lati se lotu, tira i tue vai o mai le so. Samoa o te taalo i le anganga pa ia o le Atua. E peo stangata i elo na langona ti ngā. E langona lofa, e langona fia. A o nalu ese ma oe, wa uma oe, tō whāso i fua. E te le te mawhaina e tō langona ina salamo, langa o le salamo o ngā luenga le nganga pa ia. Ioanes ruono whaupoe walu, ma Isu a maliu mai o ia, na te whaelo atu lalangi le Agasala, ma le ami o tonu, e tau oti a te oe, le me tau o le Agasala, polo inga e wha, ia e mana tua le sapati a e sodia o le Agasala. Ma wha sino oe i le ami o tonu o keriso, e ma whaina e ma ngalo ai. I le vai ma le toto, le molu mau o le vai, baptisonga ma le toto o Iesu na masaa mo oe. Ale ai Samoa, whai mai Iesu, o le anganga pa ia lea, e taitaina oe le whaamsinonga, e i le aso e te tū toa Tasi ai luma o le Atua, ma e tali le whaamsinonga le Atua. Alau tali le Atua, pea whai e te aso fitu, ai te alua sanga tausi mea le whameli lotu. Alau e iloa se, mea nai le nia alatu le luinga, tusi mai se whaamaoninga po se mau e Tasi, le kale si aso fitu le ila lovaya, e tau mai ai. O le aso fitu la tausi e la tau, o le aso fitu ana na sawa i la amatanga, e le Atua. E le Mafai, ai sea, o lawa i lo uma, o le fitu la e alu, o le fitu na sui il teimi o mali atoa. Peita i pe sui e mali atoa, o le mea e fitu i ai aso vai aso, sapatina o le Atua. Tātou aso fitu, pea whai inisi o whalongo mai lo leo, o te le ita i lalo vaya. Langa le lotu no wola mai ai, mo ua onga ai, no whaiwhi au ai. Ai fua lo loto. I lo vai atu i tangata o le Atua, a ua tausia sa. Wa ifo i a paala. Le poto satan.
Ma fu ana sa o ia o fe au a e otia o e wa e fa longo. Ele tu sia se tu si pa ia mo na tangata su tu sia mo tangata o le tua. Po fele la lo langi e te watu iai o le mea wa fitu i el kalena le aso fitu na o le tua na o Samoa le atu no e ese le aso fitu o le la lo langi a ese le aso fitu o le lotu. Pe pelo. Si le foi. No foi polo, tau si el kalena o polo. Ai aulo le sapati. Wa e oso tau si el sapati a tutuila. A uma foi e toi oso mai polo. Vai aso uma oso pe intranta valea. Ai sea satani fa valea tato. Tele fai atu a mela o mai la sofito ya turo Tasi fai taliel tangata ia. Au te mana e fori ese. Te mana e ese mal me valea satani la fai ai. Wala va tato uso isi e kale sia o leva le sa mala il fau. Ale fo pi e toi matato ia. Yohanes fluono fo pevalu amaliu mai o ia na te fai loa tu langi le Agasala. Ma le ami o tonu mal fam sinonga e te tali ai luma o le tua. Ngā luenga nā le nganga pa ia. Sisila fame ta u o le Agasala. Soli tu la fono ya kupe fa sulfitu i lon me leia le faia. Yohane mo lima sulfitu ami le tonu uma. Ya mali Yohane sumale o le Agasala. Wa wale fa tua. O le Agasala la lea. E ta umai le nga pa ia ia te oe. Ma fa manatu mai ia te oe. Aona e te ena ma e te ena ma e te ena pea. E iai le taimi e fai titi foailo na leo. Se iona e le tue langona ina. Au aru ese ma oe. Na e ole le Agasala. E te le tue fo i mai ai. Mua e fai loa mai e le nganga pa ia le Agasala. Olona lua ma te Yesu tolu fa pelu su tolu. E te langona ina le fionga le tua. E alan tau mai ma tau mai. E le ona o whaila haunga. Ai tu te langona ina le fionga le tua ma le mana o le nganga pa ia o lo musumusu. Sila foi tatou. O le ata lea o lau filfilinga. Te filifili ai le ola pe te filifili le oti. Lau filfilinga e te whanau. Mantu hoi whanau e wha. Whanau tino, whanau le upu po le fionga le atua le tusi o Peteru. Ue whalongo i le fionga le atua. Ma e la ngona ina. Whanau ona e iloa lea. O le fina ngalo le atua. Wha mai esi a Nikotemo ona e toe whanau na e iloa lea. O le malo le atua. Mai whautu. E iei tangata. E luatu le fionga le atua. Ai fi naulo na loto la suena mau. E le whaalongo mai. E umasa nina nei toe alu ao ti le mena iai. Ai sea, e le whanau le ngana pa ia. E mawhai ai, o nei loa le fionga le atua, ma malmalama iai. Whawa i aso, alo sa uafisili eisi. O le aso mua, o le aso na whaapa ia e le atua. Ai sea, e le mawhai na ofi le upu le atua. Se vang nau e whanau fawina i le fionga le atua. Whanau fawina o tau ele o le fua e pala. A le fua e le pala lava. O le fionga le atua le waola. Ma ua tu mau e o le FAAVAVAU. E le mawhai na e taliaina le upu. Se vang na o e whanau fawina i le ngang pa ia e te malmala mai. Ma tatala lo loto. Tatala lo loto. Whalongi tanta. O lo ua manatu. O teltonunga al matou lotu. O ia kea i se teltonunga se lotu. E le ola i se isi o tātou. E te ola i le upua le atua. Te tala lea lo loto. I le upua le atua. E whanau fawina i e ala i le fionga le atua. Ioane tolu fau pue tolu. Tali atu Yesu. Whape ati. E moni o whai ati ati oe. A le toi whanau le tangata. E le mawhai o nei loa e ia. Le malo le atua. E me tupu pe aona e whanau fo mai talia lo loto le li e feta laila o fionga o te whalongo. Whalongo le tu se Yeremia. Mai Yeremia
na mau au a fionga ona o ai lea sai a te ula o fionga e fai ma me ori ai ma fia i lo loto wa o ta ua i lo suafa i o vai le tuo au le ngalo ia te au stina lo pope balus fu luon tau sanga lua tu sil ponesi o le ale upu silina ubi le tispaia te i le si vaveao po o tal tolu vaveao te tangi lau telefoni e fa mai lo mtua Pastor Willie lewo maua le upu e sili atu i lau upu le anta tispaia pertania el tamalo e umila na upu lai tu sio isai a ua maua ele tina o le upu fa lafu le bu teleina se vol valu na matai tusi me ana ina yaile sili ponesi pota itasi e te sa ili ai ya vele fionga le tu se mesu malie i lo loto e te oli ai ma e fia ai e sa ili le fionga le tua Ioane 12:5 moni o fai atu a fai le whanau se tasi le vai male nganga le mafai na sao o ia il malo le tua sisi le tato Jeremia les Ioane mo mua faupa sulua au i tato uma e na talia o ia talia ina Yesu mafatu tua ilo na swafa na ia avatu ia ile manuia ia vei la tau mafanau le tua ai fai taula le peru fafa upoiva si le foi e peru fafa watuina mai pele malo longa fa sapati mo tangata o le tua sapati le se mea se lo tu asfitu ta mai na fi lo tu asfitu o le mea le tua na mata mai e tena watuina mai mo ona tangata fanau le vai maleanganga we ustai mai o fale ile malo o le atua sisila na e faalongo ile meta o le Agasala musumai le nganga pa ia we la ngona le moni o le pumoni le fionga le tua we talia mal fatu tua mai ustai ile malo le tua e ala le fana o le vai ato maleanganga banga lona falea usitai mau fale le malo le tua Tala Yesu e moni o faiati a te oea fai le whanau se tasi le vai maleanganga e le mafai o na sao o ia i le mahalo le atua. Tasi ala wala e te ui ai o le vai o le baptisonga. O mole Ioane lua fe upe ono. A umalane baptiso na halea. O mole Ioane lua fe upe ono. O le whaapeolo tu mau i te tonu ia teia. Ona te tau ona savali o le natangata, whapei ona savali o ia. Whamel testa ngata ia, te Willie Papu, matu ainga sa se si lotu, whaino tausia o sa pati. Ai aolo la sa, te moe fale sa pati. Ai aolo la sa no walu le lotu, whawhiawhia il matu ainga. Samoa ele mawhaina e uiele vai baptiso. Ai o le sapati na e whapeane lea. Ia Yesu, alula o il sunako, alu o il falisa i sapati, luka e whasu rono. O lau masani na, o lau masani, o te alu e tapua i le sa. Le aso le la, le aso satani. Samoa le mwhai. Le mwhai na e au ona ni matai se lua. E una e whale au ngai lesi. Maltes tangata ia te unisila, Pastor Willie wo lo sa patile tu. Tu mai sina no se walu au mai umal matu o lotu. E tausi sa patile tu va tu so ele me faine au mai se au lotu. Ai tele i mo si tai oe. Nele tu ngana o tele tu ai ai. Ai sia e fasi ai upu matala u mai lo na fatu tu. Le fa peolo tu mau e toni a te e tau na savali o le natangata. Fa pei ona savali o ia. Fa fiana savali. O le fa tua amate il pol nei. Sila sanga e sau fai tola e tau i. Na e savali. O le fa tua un baptisoina e fa oleina ia. A le fa tua fa asalaina o ia. E ia la me tupu pea ona u fale le kalesia. Wa ola i se o langa man malo e ala i le ngampa ia. Wa e matuanga lue ai. Il fa tua e fa vai i le alofa. Si sile tatou, il metu,
whanau le vai ustai ma e talia Iesu Keriso, whatuatua ia Iesu. La vela o i tangata o le whiangainga, lea nos whiangainga i le tua malonalo. Na ola le se o langa man malo, o le o langa tatalo, luka su tasi whaupumamua, ma futa i le nganga, o mua te Salonia 5 sulfitu, Yeremia su 5 whaupusurono, su e le fionga le tua, o iei swing o lo o langa. Kalatia 5 whaupuono e matuanga lua il whatuatua e whaavai le alofa. Filfilinga lea, o te naunau, e se laupa sene o tātou e ui ai. Na ia tapena ina tātou mo le ola e whaavā. O le ingoa tangata whaoleina, e whaingoa ia Israelu. Israelu il wheneinga tuai, ma Israelu il wheneinga fau. Nau tau mani tual tala il whanga tuanga le angelu ma Jakob. O te le tu ua oe se e whamanuia, ma le upula angelu, e le tu ingoa o ia Jakopo a Israelu. Israelu o le ingoa matai na whai e Yesu, na whai e le atua mo Jakopo. Whai mai wha apea se li iwa e whinau le atua mtangata, ma ua e manu malo. Pōnei e vei o e ma Israelu, whinau ma ua e manu malo. Whalenga e lufu tasi whaupo e whitu o le manu malo, e ma ua e ia mea uma, e whai au mo nā tua, whai o ia ma ua atali, ta ua o le Israelu whalenganga. Whapeo se li wa e whinau le tuam tangata, ma ua e manu malo. O le Agasala e le Faamagaloina. Le upuleanga le nganga pa ia po le whai upu i le nganga. Le alme mafuai le upuleanga, o ai le nganga pa ia, whapewhea na upuleanga i le nganga pa ia. O fisili umai e sa tātou, la siel po nei. Whapewhea ona e upuleanga i le nganga pa ia. Vanga mulmuli lea. E whesoi whāsu tolu. Aua fwoi tau te whāti ngā i le nganga pa ia o le tua. Wha mau whailonga nai au tau ia te ase o i laso e whaola i nai. E ta ua lo te te pēa le nganga pa ia. E ta ua o le whāti ngā. Whapea na whāti ngā le whawhine pe a mai. E whapea nana e whāti ngā i le nganga pa ia se i o nalu ese ma oe. Mo mua Samuelu sutolu whaupa sutolu. Pe atu leo Samuelu ia saulo wa e valea il meu e whaina. Wa ele tau sia polo inga a Iova lo atua. Whati ngā e ala i le leo stai. Le leo stai i le atua. O lo whati ngā na i le nganga pa ia. E pere 5 whaupa valu maleiva. E ui lava o i o le alo a me sati ngā o ia na o ia ia usi stai. Whaato toina ia na vele o ia mtupunga le ola e whaavau ia i latou uma o e usi tai a teia. Te whalongo li tala inga lau tele le alu pau alme ia e maua Yesu. Na e pule ale o e whaiso o se mea. Ngā luenga nā satani. A le alu le li. La fwai le ola e pule a Yesu i le soifua. Na e pai le vanga mo mua o le si tu o le ata pe a sela o whiwhiringa. O le leo stai, e tau le whati ngā. Whati ngā i le ngangpa ia. Pō te tasi nei whalongo, ai te ena le tala lelei Iesu Keriso. Wa matana e whati ngā i le nganga o le tua. E whai pēr, lua te Salonia 5 suluiva, aua tau te tineia. Wa umal whati ngā, aua matana ti tina. Titina le musumusunga le nganga pa ia i lo loto. O mua Samuelu su 5 suiva. O le ale mea ua ele whaafonga i si ufonga Iova. Aua e oso i mea li tu taua. Ua e whai le mea leanga i lumo Iova. Te talai Samuelu pol perfeta i a Saulo. Ua le whaalonga le upo le tua. Aua whaalonga i upo tangata. Na oso lea. E sefe mea ola, whai mai e whai ai tau langa, ai whai mai lupo le atua aua nei toe se me tasi. Po le ale le lei o lau whanoi, ai a whai e te sori ai le upo le atua, ua e oti. Se ale mea ua e whai me le anga ai, i luma o le atua e ale le anga pa ia. Whai at Samuelu tu se eona fia i ova i taulanga mumu taulanga. I lona fia il whalongo, i le si ufofongo i ova. Si fatlo talea, tu si fia.
o le whainga tāo se mea. O le whainga tāo se mea. E whawhia ngai ma oe. O le a tili ai nā. O na maualunga o le mana o le atua e whaalia i ate oe. O la tu le si vaenga lalanga mai le soi whiau. Whaiwhiau i ate Willie, o te le i lope e whawhiana e ba iel ngā luenga atoa e lalanga. Ua matua si ia ulima e Tasi le o lotu. Hatu whaingo fie. Ele sao ngā luenga o le ngā luenga le atua. Ele sao ngā luenga. Ao. Po o a whawhitau le atu lai mai. O te excited lava. Po le al mea le atua o le a whai le mea. O mea mo tal teimi o misiona i Samoa en tupoina. Ala o te mai. Mai flu te le lobe va fena launga. O te osa il vale le mai. Fa tu le tua o oe te amaile mahalosi. E aveila o feao. Le wo mai pole muli o le ai alua. Ai po le alfa in taulu inga e ngai ma oe. Ia e tali tongu i le tua. Na e va aile le mana o le tua. E whaalia i loo langa. O le leu stai. Mafua o lo manatu maa i le fionga le tua. Whauta o le whaalongo, sililei le taulanga malustai, sililei le ngā o le māmoe pua. Manatu maa i le upua le tua. Na la sia le vaenga lo na lua o le leu stai. E ingoa o tineia. Ua umana whati ngā. Aua tinei wa amatana e tina ina le nganga pa ia. Ia awane i toi tautala ma i ate oe. Awane i toi aise langona i ate oe. Mana tu mama, tu sa so uma. Ai te le loa, ua e la sia le sila sanga maua lalo. Lo mai lua lufu luono, pa pefea fo i le nganga. Ona fsosani mai lo tatou vai. Ua tatou te le loa mea tatou te ole atua i maltusa. Peitai o le nganga e fautua o ia mo i tātou i le oi. Le oi e le mafai na tala talaina. E oi le nganga pa ia e whamawalunga o tangata. E oi le nganga pa ia i me whaasili o tangata i lo le atua. Alana te tinei a le nganga. O mai walu whapue ono. Awa o e la le tino, loto atu i mea le tino. Te lotu i lau lotu. O lo nuu. O lo ainga, o mea o leo langa nei maona tu ina nau. O e la le nganga e loto atu i mea le nganga. Awa o le loto i la le tino, o le oti lea. A le loto i la le nganga, o le ola lea, ma le manuia. Whaila usani ngai, sini Australia i te usanga Mafai. Baptise nai o tamai tai e to lua, talavou. O mai whai mai hata pas tala mai mo ua. O ma tua o fisosoani lo pope. A o ma talia ina le whiau le tua. A o matu tamai matua a ite le lotu nei. Whai leo mata sanga whai tu vai o lua. Ia lua fia. E whaalia ia te o lua le mana o le tua. Le umi a tu lol tinaha. O tuli atu el fisosoani lo to lua. E alu to e ese mai tamaiti la o sei mela o iai. Taunua tu lol tina. Whai atu ia le. Iai te tiwa lei mam. La mausta. Ma toi fo i atu lo popi. Tasi al me mate mana o iai. O leo le a whai misiona. Awane e misia se sauninga. Halu lo misiona. Le misi lo mtua. Le pōna la unga ile manu fe ai whalinga is full tolu. Wa tuna al puno long tua ele uma o savali fafu pe o tupu fa la wa ita ma long tua ya ta ya uma lo savali atia savali atu tu mai lalo la au fa talia a fa melanta Willie fa fetai fa to a level of tall of ta fa lo le ai o ha o fo e baptiso no baptiso al tinale. Fatu o te fefe, lai soi fua le tua, whail wawenga mo oe. Umalon baptiso, kōl mai pōna al umal sapati, kōl mai fisosani i Samoa e tau mai, waleo ai ta mai ti a o ia fo i lau baptiso.
E kon mai e fa ele so swali. Mama, nai le leila fifilinga. O me sa o ana we fa ia. E te ofo o me te fefe iai. Ai fai ele tua va venga mo oe, va venga sa e pala ai ai. Ai fai ele tua, pe te li tonu le tua. Loto il tino le oti lea. La le nganga le ola lea. Male manuia. Awa le loto il tino. Mai le fionga le tua, o le ita le tua. Te mafau fau fal tino i me polokai oe. Ai fai mai le tua, o lo witana i le tua. Fa fenda ita le tua, e le usi stai tu la fono le tua. E le mafai fo iai. Pe fava yaso e falongo. E le mafaina e teliaina. Ai sea, lana e te manatu fal tino. Na ele va aile ele a ao le tua male mana silsilese o le tua silsila filfilinga ele ustai amata il fatinga ona so lea male manatu mai le fionga le tua wotinea fa fonga lu po Yesu mate fitul fultas ele sawatu malo langi la tu uma le sawatu malo langi la tu fa mai ata le ie na lena te faia le fidangalo lo tama o le langi. Le fidangalo tama le langi. Salamo e fast fu po valu lo tu ai o te fie failo fidangalo o lo te tonula ai ata lau tu la fono. Tu la fono le tua. Fidangalo le tua. O fesili o fesili o Yesu le li po le aso fa punga le teli tangata o ti ai Willie ta mai o fesili sili Yesu pe sili la sapati o le sapati o le aso le li o le aso Yesu a e lo fala ia Yesu ona sili le o Yesu sabese ai eu fogia mafofonga mai satani ai tasi alo na kini ia one eu sta o toe ana laso ai mato ana ia Yesu mafu ana matu te sogia ai le sapati o Yesu pelo ai lofa ia Yesu usita ia Yesu laso manatu oila telipo oila fina la tu tama o te lofa ia te oe sila fia te alofa ia te oe. Alto ina le te mwhai e fasioti oe. Leo te alue au na iai. Olo ua lofa na ia te oe. Ea. Ar whai alo tamai tu sa maro tamai la viai oe le maa. E lolo ua lofa i le atua ia Yesu i lo stai le upo Yesu. Wai mai Yesu a whai tau te alofa mai a te au. Tau si mai a uporo inga. O meres fu lima tols fulu o tangata na te faia se mea mal faamagaloina po tangata boni no po tangata ese o faia lava ia o Iova ia vai se ina le tangata ai se vai se ina o ino sia ia le po Iova solia ele na polo inga matua vai se ina le tangata ia te ia lava la na sala ia fa fona o to sai le val fano ngai se o loi la tul tangata fai seu la sapati o la tau foi wai lo o ia fai seu wala to mai ia mo se marona mal fa tonga malava tangata al fai fia sapati mal polo inga le tole as fitol sapati au e fai ai lui fai fie na pu ele o tangata le o le lo pola me a fai ai se kan fa maulunga fa pe ile tua la to tu na tu le o ia le ina wa le longa se me fai ate fita lai mai le o Iova ia mo se e matua fasiotia le tangata e fe tongi o ia maa e le whaaptuputonga i tua o toanga la wapi. Mai le tua ave fe tongi maa i oti. Aisea Faamagaloina ia tia. Samoa o lumanatu ea. I le whenga tuai e se la tangata e se tato. O le atua Tasi. Numeres fulima toluono. Ta ina lea o ia le whaaptutonga i tua le ai toanga la wapi. Malato fitongi a te ia maa
na oti ai lea o ia e pei ona poloaʻi mai o Iova iā mose taimi lea o le theocracy sa pule aoao le atua le asou tatou iai le mālō le alofotunoa soli tulafono lava e faapalepale le atua seʻi o le aso le faamasinoga a le feagaina tuai te soli loa fasioti oe faafetai le atua o iesu keriso o faavaina le feagaiga fou lea o tatou ola saʻoloto ai ai le aso e tali ai le atua vaega mulimuli lea mana tumāmā le fioga a le tua ma le ustai ua faamaa'a le loto e tetee mai le fioga a le atua faataoto i lusu le valu faupuaiva o lē ua liu ese ona taliga ae lē faalogologo le tulafono e inosia lana lava tatalo toe tatala atu iesu e aua inoino le atua iā te oe aisea ua liliu ese o taliga te lē fia faalogo i le tulafono a le atua aisea galuega fitulima tasi outou e ua maa'a ua ma ua lē pereteneina o loto ma taliga o outou tetee atu pea lava i le agaga paia pei outou tamā faapea fo'i outou lauga setifano ua uma lauga i le aspentekosa na liu ai le fāfelima afe a le vaega faalogotā lea ua toe ae maia lauga setifano outou e maa'a ua peia o loutou tamā lea na oti le vao tou te tetee atu pea i le agaga paia leu sita'i faamaa'aina tetee i le upu a le atua mo le timoteo fafaupuelua ona o le pepelo tagata pepelo o e ua fa'amuina o latou loto fuatiaifo i le ua mea asa o pe ia uela i le ua mea asa le loto ua lē toe ila i watu le feoga a le atua i le toe lagona faapea feona o le tagata i le agasala lea matautia numera 5:30 a le tagata na te fai se mea ma le faamaualuga po se tagata moni al nuu po se tagata ese ua faifai lava ia o Iova ia vavae e seina lea tagata i lona nuu leu sita'i faafoga sa muamua 5:30 auā o le fouvale e tusa ma le agasala faataulaitu o le finau vale e tusa ia ma le leaga o le tapua'i i tupua aona i tetee i le upu a le atua sisila foi tatou leu sita'i faatusa e le atua i le fouvale i le atua e tusa na o le faataulaitu finau vale tusa i le atua o le tapua'i i tupua mafuaga na aona e o'o iai ma e teena le agaga o le atua e lē mafai toe faamagaloina sisila i le muamua samuelu talai le atua e ala iā samuelu pai mai lea o saulo iā samuelu ua agasala salamo saulo ua ou tumavaega i le afioga a Iova atoa ma lau upu ua sa'ufefe i le nuu ma ufālogo iā latou upu salamo tau lana faamagalo ae sisila i le feupuelu 13 ua e lafoa'i i le afioga a Iova ua e lafoa'i i le afioga a Iova o lea ua lafoa'i ai oe e ia lafoa'i ai o ia iā te oe ia lē fai ma tupu ua uma pisupo o toe salamo atu ua le aogā ua o'o i le agasala i le mafai faamagaloina faafoga leo tatou ua e o'o lē le ata la'asaga mulimuli ua leu sita'i faama'aina tele ua inosia e le atua lau tatalo aisea tetee pea o le mea na e ta'u o le upuleaga i le agaga paia to'i lalo lafoaina o tie faavavau sapakuka i lua faupue fa'auta o leu fa'afete i le tonu lona loto iā te ia a leu amia tonu e ola ia i lana fa'atuatua mai le upu a le atua i le salamo suluiga sutoi e tāofi lau ona i agasala faamaualuga i le upu a le atua nei pule iā te au ana sawa i leo la'u amio te lē nofo sala fo'i i le leaga sili le agasala lea e lē faamagaloina muamua le Ioane 5:6 o iai le agasala i'u le oti ua lē toe lava se taulaga mo agasala
le agasala na i le agaga paia e o i le oti e le mawhainto e Faamagaloina. A whai tātou te agasala ma le loto i ai. Pe a umana talia le malmalama o le upumoni. Samoa whāwa i aso o e whaalongo i le upumoni a le atua. Mai le upo le atua e agasala ma lo loto i ai. O le toe lava staulanga mo agasala. Ai a le atua e peres fulu fitu. Na al whaatali ma le matau tele le whaasala. Ma le toa sae mo mu e susunu ai e o te atu. Ola o te talo le atua. Awane i eisi o i le agasala. Ai sea o le anganga pa ia o le sootanga le o le tangata ma le langi. O le anganga pa ia le sootanga. A o naru ese le anganga pa ia ma oe. I lo te pea. Ona le ai leo se sootanga lea. E toi iai le waa le anganga pa ia. Ma oe a ua motusia. Po le a le alofo Yesu. Wa le toi au mai ate oe. O le sootanga o le anganga pa ia. O whaalonga le tasi leo mai langi whapea mai. Lonu ue. Iau tau o ese i ate ia. Nei whaatasia o tau i anang sala. Tau sia o tau i ona mala. Samoa. O tau wahala au e Yesu. O lo sau mala o tau sao le tua e whano ai. Feitau le mala na o ia ai kupito. Le mala muli muli. Na savalia le angelu ko sena mai kupito. Pau ale mea na sefe. O le sau i le toto le mani. Whapena le taimi o le uma. Tasi le mea sefe ina oe. Na o le toto Yesu. Na malingi mo oe. Matai le nei po. Tau eina i lo loto. Yesu Keriso. Ole na maliu mo oe. Na ia saunia oe mo le langi ma le ola e whaamau. Te manai nai minute ai pōre nei. Tātou toi pōre nei. Te mai moa ai i le lo loto o le mawhatia ma le taulanga. No fo ina Yesu. Ina ia e ola i le ola e whaamau.
bright shining as the sun. We've numberless days to sing God. Then we first begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved. Samoa. Le malise lo tumo oe. Nao Yesu Kiriso. Ilona alofa. O ia mai ai le toi fe au mulmuli. Na ia whaala inai oe malu ai ngai le olai whaamau. Le tauna na uia le alo le tua. Ina ia ola malu ai ngā. I le aso e fio mai ai lo tātou tau. Ya sau tali ate e lipo. O le asau tali a Yesu. Wa fio Yesu le langi. O maliu o ie fai mo tātou sui. Ai sila il tau tinonga Yesu i lumo Pilato. O le mele nei na whanau mai ai au. O le mele nei na usau ai le lalangi. Ina iau mori mau leo pumoni. Pumoni leo whawa yaso e whalongo iai. Leo pumoni lea e te filifili ai le pole nei. Te la Yesu o se le au yata e au e se le yata. Tala lelei lea na tala ina atu e whaima mori mau. Ino uma o no o mai ai lea o le ngata anga. Wa manua o ia o no tātou ti ngā. Wana tau ave o tātou whanoa noa. Tātou manatu o ia o taia. Fasia le atua maua whāti ngā ina. E nei e fiafi. Au suina le pese. Koe nei tū le bui whailu na fōa mai savali mai luma nei. Savali mai luma nei o lo te lel space. Pea whai lau filfilinga il pō nei. O lau filfilinga e tulua o si whengainga mai Jesu le bai al baptison. Au suina le pese. Nei tū le bui whailu na fōa. Mai savali mai luma. Pōre nei ei loai toa. E le fefe tū mo Yesu. Pe no cielo lagi. Pe tele ei upo tangata. Le fefe tū mo le tua. No whai tolo i el whanau le tua i lotu ese ese. Aona la tau man malama talia le whiau. La tau te le no fefe i se mea. A tū mo le tua. Tala le avanoa. Whapea nei o le pōle nei Yesu Kiriso. O te le fo il fale. Te le fo i fua il fale le. A le pōle nei o te osi whengai ngai ma oe Yesu Kiriso. Ia saunia o malo ainga mo le langi ma le ola e FAAVAVAU.
susura tele tulela solo me pea. So many things. Faamagaloina for Balau por nei. Mafai o mone baptiso las freile o tonai. Tele toi tau baptiso fua. Se bana. Te langona ina I loloto e te tau. O e malmalama. Ona wha ato to ina lau whiwhiringa I por nei. Mafai nei baptiso o moe tele toi tau baptiso I por nei. Poles freile en tonai ai. Talo le mui foi lo loto. Nisi o tātou e tele loa po le toi awanoa lea. Ai le o mai le oti a te oe. Na e whanau tō tasi. Te oti tō tasi.
Samoa no mana e pese. Fai upule mo o sia. Toi a pili lea. Molo soi fua malo wola. A Mafai na e manava. A Mafai na e tali le atua. Ile pole nei. Te le lopo le toi ama noa nei mawai. Fai aina e whapeane Yesu e o te le fui fua e whale pole. Al pone i tate o si whianga inga e mawai. Le mori mau le toto. Le mori mau le vai. E ala i le ngano pa ia. Tolu mori mau le langi. Tolu mori mau le langi. E mori mau lau filfilinga il pole. Me te tu mo Yesu pele ai. Lau toi walau lea. Isi fia tu lai mai. Lo avano le tu lai mai ai. Via vai il baptisong al pone. Te le foi fua. E whanau totas. Te oti totas. Nau Yesu Kirisa mwhaina lawe ai a te oi. Se tasi e fiatu lai so se mea. Sa wali mai penisi. Mai oile ngā ngau le tua. E tui nā tulo soi fua e maua le manaba. Nā mwhai ana e ola. Taile tinaro tu lai mai. Talavou. Tu ese tasi au te li te talo. Lo mātou te mai oile langi. O whāwai aso a langaina lau whiau. Langaina maloi mata. Ina ia whaolaina si o mātou atunu i le ola e whaavavau. Ene ia fiafi ua e tali i le atua. Mai e teiteina mai la tu uma o e ele iwia na le vai al baptisonga. E tusa malau pumoni. Ina ia o si whiangainga malau fio. Na e whetalai o lo fina ngalo ia mātou whanau leo pumoni. E tuilu mo pilato mai whetalai o le mea lea no whanau mai ai. O le mea lea no sau ai ina ia o mori mau leo pumoni. Na mātou le whewhe le whailo fina ngalo il pōl nei. A utu ina atu o lātou soi fua mo mātou ola. Pule lau fia. Mātou te muri muri e whailo whina ngā. Maunga po le vanu, le ola po le oti. Mātou te muri muri a te oe. Te lia ina i lātou umanei o tu la i le nei pō. E inisi alo iai pe le vanu al whiwhininga. O mātou atua i e lofa te ina i lātou. Fili mo lau fio a maua le avanoa. Ia vi alo suafa Yesu. Ia vi alo suafa e FAAVAVAU e FAAVAVAU. Amen.